Ouais, nous dit laisser merci parce qu'elle te donne l'opportunité. Jeudi après nous te venir. Pour moi, je me sentis son grand plaisir parce que je m'ai mangé avec l'équipe jeune. Et je suis content de me paraître. Moi, comment que m'embrasser, nous c'est que ça que tu as fait là, le terrain mêle. Moi, je remercie Action Citoyenne et puis Association Agdak Pala, mais malgré le Pala, niveau est remplaçant, c'est très bien. Et Neftali, et spécialement frère Simon, on connaît l'activité ça, comme les malades du Pala. Mais nous remercions tout le monde, tout ça, c'est surtout les groupes d'essai, spécialement c'est la fleur, de préparer du jour là. Beauté et puis tout le monde bien manger. Moi remercie le Seigneur et nous connaîtrons prochainement après tourner encore monde qui pas de chance pour venir à venir. Et puis Haïti, nous avons préparé pour nous faire un maro d'Haïti au nom de Jésus. Que bon Dieu bénisse nous. Après on va les ramasser. On va partir. Je vais manger ensemble avec mon yo. Bonjour, vous voulez à manger? Non, c'est pas avant, hein? C'est gratuit, mais c'est fini et il n'y a que la sauce. C'est fini? C'est pas grave. Ah ben oui, tout est fini. C'est pas vrai. Une prochaine fois, vous n'avez pas de canette, vous n'avez plus de canette? Non, il n'y a plus. Il n'y a plus. Vous voulez pas un café? Ah bon, d'accord, mais tout est déjà terminé. Une prochaine fois. Vous voyez, il y a des gens qui viennent nous demander, il n'y en a même plus. Et on avait fait du riz. On avait fait du riz, on avait fait du couscous. Les gens, c'est même pas suffisant. La prochaine fois, on attend d'autres personnes. Que Dieu vous bénisse. En tout cas, bien aimé, travail pour laisser avant le soleil la coucher. Donc, puis, mon opinion aurait travaillé ça à fait là. Mais le Seigneur lui-même, il est content. Il me dit merci, nous avons des jeunes garçons ensemble avec nous. Des jeunes filles qui ne peuvent pas sortir, mais qui restent dans la voiture pour qu'on ne puisse pas avoir des PV. Mais on remercie le Seigneur parce que le Seigneur est capable. Malgré nos fatigues, mais Dieu nous a donné la force. Parce qu'il faut avoir de la force pour travailler pour lui. Ce que vous faites, c'est du bon travail que vous faites, mais essayez d'approcher vers les jeunes qui sont dans la rue. C'est ça. Et c'est béni. Oui, les enfants Agda et du coup Neftali. Monsieur Amerlin et puis l'association APDPH de Monsieur Duclerc qui nous a beaucoup aidé, supporté pour la réussite de la maraude, pour aider les sans-abri du groupe qui voulaient vraiment un repas chaud. On est à porte de la chapelle. Du coup, c'était super bien. Et du coup, je voulais demander à d'autres associations de nous supporter, de nous aider, de nous retrouver pour qu'on puisse faire un peu plus que ça. Merci, merci Kirby, merci mon fils, merci à tout le monde qui ont pu coopérer pour la réussite de cette belle journée du coup à Paris. Et pour... Kirby, passe-moi le long. Doucement. Un petit peu de soupe. Il va venir t'appeler. C'est Action Citoyenne, hein? Oh, comme t'as pas de démarrer. Major,